Өлүөхүмэ улууһун Хоро нэһилиэгин ытык-мааны олохтооҕо, үлэ уонна тыыл бэтэрээнэ, сэттэ оҕо иһирэх ийэтэ, 15 сиэн, 21 хос сиэн эйэҕэс эбэтэ Елизавета Дмитриевна Винокуроваҕа 95 сааһын туолар үөрүүлээх күнүнэн ис сүрэхтэн этиллэр иэйиилээх тыллардаах эҕэрдэлэрин ыыталлар оҕолоро, кийиитэ, күтүөттэрэ, сиэннэрэ уонна хос сиэннэрэ. Биһигини атахпытыгар туруоран, үөрэхтээн, үлэһит дьон оҥорбуккар, бары кыһамньыҥ, сайаҕас сыһыаныҥ, сиэннэргин көрсөн көмө суох көмөҥ иһин эйиэхэ сүгүрүйэбит, махтанабыт, холобур оҥостобут, киэн туттабыт. Баҕарабыт үтүөкэн киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, дьоллоох уһун олоҕу. Эн баар буолаҥҥын биһиги бигэ таҕа тирэхтээхпит, инникигэ эрэллээхпит диэн иһирэх тыллары этэллэр. Бу ый сэттис күнүгэр улахан дьиэ кэргэн тапталлаах ийэтэ, эбэтэ, хос эбэтэ, ытыктыыр эдьиийдэрэ Сунтаар улууһуттан төрүттээх Розалия Николаевна Платонова 90 сааһын туолла. Кэргэнинээн Павел Афанасьевичтыын милиция түбүктээх үлэтигэр үлэлээн, түөрт уолу төрөтөн, атахтарыгар туруоран, биэһэн үс сыл эйэ-дэмнээхтик олорон Мирнэй кыһыл көмүс кинигэтигэр киллэриллибиттэрэ. Күндү киһибит, өссө да үөрэ-көтө, чэгиэн туруктаах, 100 сааскар тиийэргэр баҕарабыт диэн үтүөнү түстүүллэр Мирнэйтэн, Сунтаартан, Дьокуускайтан, Абыйтан, Улан-Удэттэн, Санкт-Петербургтан, Парижтан оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, аймахтара, эдьиийэ Александра Дмитриевна Гуринова, Исаевтар, Ноговицыннар, Тимофеевтар, Ивановтар, Савиновтар, Васильевтар, Владимировтар, Бессоновтар, Бурнашовтар, Матановтар. Күндү аҕаларын, эһэлэрин, хос эһэлэрин, убайдарын, аймахтарын Абый оройуонуттан төрүттээх, араас кэмнэргэ төрөөбүт оройуонугар, Усуйаана, Аллайыаха оройуоннарыгар, Хатаска, Дьокуускайга олорбут, үлэлээбит, хаһаайыстыбаннай, сэбиэскэй партийнай салайар уорганнар, судаарыстыбаннай сулууспа бэтэрээнэ, Ребровтар халыҥ аймах ытык кырдьаҕаһа Иван Степанович Реброву сэтинньи сэттис күнүгэр өрөгөйдөөх 90 сааһын туолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, уруйдууллар, айхаллыыллар. Эн 90 сыл устата бар дьоҥҥун кытта бииргэ оргуйар олох ортотугар, үлүскэннээх үлэ үөһүгэр сылдьыбыккынан, үгүс ситиһиилэргинэн, барыбытыгар суон дурда, халыҥ хахха буолбуккунан, ахсаабат кыһамньыгар, көмөҕөр, сүбэҕэр-амаҕар сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн, холдьуктаах бэйэбит хоҥкуйан туран барҕа махтал тылларын этэбит уонна эйигинэн киэн туттабыт. Күндү ытык киһибитигэр биһиги барыбыт туһугар өссө уһуннук доруобайдык, дьоллоохтук олороргор ис сүрэхпититтэн баҕарабыт. Баҕа санаа бастыҥын аныыбыт, эн тускар үрдүк айыылартан үтүмэн үгүс үтүөнү көрдөһөбүт дииллэр истиҥ эҕэрдэни кытта Францияттан кыыһа, күтүөтэ, сиэнэ, Дьокуускайтан, Хатастан, Абыйтан, Уус Алдантан, Мэҥэ Хаҥаластан уолаттара, кинииттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ уонна чугас аймахтара. Күндүтүк саныыр аҕаларыгар, эһэлэригэр, хос эһэлэригэр Нам улууһун олохтооҕо, үлэ уонна успуорт бэтэрээнэ, потребительскай кооперация туйгуна, сэрии кэмин оҕото, Нам улууһун иккис Хомустаах нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Иосиф Никитич Замятины бу орто дойдуга төрөөн-үөскээн 85 саан томточчу туолбут кэрэ-бэлиэ кэрдиис кэминэн истиҥ иэйилээх иһирэх эҕэрдэлэрин, уруйдаах алгыстарын тиэрдэллэр. Ытыктыыр киһибит, бу үөрүүлээх үбүлүөйгүн бэлиэтиир дьоро күҥҥүнэн, эйигин биһиги мэлдьи кыһамньылаах үлэһит, олох кыһалҕатын өйдүүр, тулуурдаах киһи быһыытынан үрдүктүк сыаналыыбыт, чиэһинэй, хайа да ыарахантан чаҕыйбат, тулалыыр дьоҥҥор-сэргэҕэр эйэ-дэмнээх дьиҥ-чахчы доҕордуу сыһыаныҥ үтүө холобур буолар. Эн ханна да үлэлээтэргин мэлдьи күүскүн-уоххун, сатабылгын барытын уураргын, үлэҥ-хамнаһын ситиһиилээх буоларыгар мэлдьи туруулаһаргын үчүгэйдик билэбит. Аймах-билэ дьонуҥ, үгүс атаһыҥ-доҕоруҥ махталынан арыаллатан, бар дьонуҥ истиҥ сыһыаннарынан кынаттанан, өссө да уһун үйэлэн, оҕолоргор, сиэннэргэр дурда-хахха, күүс-көмө, эрэллээх эркин, тапталлаах аҕа, эһэ, хос эһэ буолаҕын. Ыарыы ыалласпатын, дьаҥ-дьаһах халты хаамтын, үтүө ыраҥ туолан, санаабытыҥ ситэн истин диэн айхаллыыбыт уонна оҕолоруҥ, сиэннэрин тапталларыгар бигэнэн, өссө да уһуннук, дьоллоохтук, сүһүөҕүҥ үрдүгэр сылдьан үгүс дьоҥҥун үөрдэ сырыт, диэн кэрэни кэрэһэлииллэр Намтан, Дьокуускайтан, Маҕарастан, Нөмүгүттэн, Аллараа Бэстээхтэн, Өлүөхүмэттэн, Сунтаартан, оҕолоро, күтүөтэ, кийииттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Убаастабыллаах учууталларын Клавдия Алексеевнаны Төҥүлү орто оскуолатын 1975 сыл А кылаас выпускниктара төрөөбүт күнүнэн 80 саастаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр. Эн эдэркээн учуутал аан бастаан кылааска киирбит күҥҥүн, чаҕылхай мөссүөҥҥүн, ыраас нууччалыы чугдаарбыт куоласкын өйдүү-саныы сылдьабыт. Биир сыл иһигэр учуутал үрдүк аатын биһиги сүрэхпитигэр олохпут устатын тухары иҥэрбиккэр сүһүөхтээн бэйэбит сүгүрүйэбит, махтанабыт. Күндү киһибитигэр баҕарабыт күн сирин бары үтүө санааларын, кытаанах доруобуйаны, тулалыыр эйгэҥ мэлдьи дьол чэргил уйуктаах буоларыгар. Дьиэ кэргэҥҥэр, чугас дьоҥҥор ыллыктаах тылгынан, саргылаах санааҕынан, дьоһун сүбэҕинэн өйөбүл, тирэх, күүс-көмө буолан, аҕа уһуҥҥун ааһан 100 сааскар диэри сүүрэ-көтө сырыт. Эйиэхэ уонна дьиэ кэргэҥҥэр баҕарабыт эстибэт эрчими, үтүмэн үгүс үөрүүнү, уостубат уйгуну-быйаҥы, дьоллоох, соргулаах олоҕу диэн эйэҕэс эҕэрдэлэрин ыыталлар Төҥүлү орто оскуолатын 1075 сыллаах бүтэрээччилэрэ. Күндүтүк саныыр эдьиийдэрин Клавдия Алексеевна Тимофееваны 80 саан туолбут күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлээн, күн сирин бары үтүөтүн аныыллар. Эдьиийбит ыал улахан оҕото буолан бииргэ төрөөбүттэригэр иккис ийэ курдук кыһаллан олоххо суолбутун буларбытыгар көмөлөспүтүгэр махталбыт муҥура суох. Баҕарабыт үтүөкэн киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, чэгиэн туругу, оҕолоруҥ, сиэннэрин тапталларыгар уйдаран, уһун дьоллоох олоҕу диэн истиҥ илдьиттэрин тиэрдэллэр Стручковтар, Протопоповтар, Шестаковтар, Михайловтар. Саҥа хаар, саҥа хаар, саҥа хаар, саҥа хаар, сымнаҕас күн сыылаас күн. Саҥа хаар, саҥа хаар, саҥа хаар, саҥа хаар, сымнаҕас күн сыылаас күн. Саҥа курдук күндү киһилэрин, тапталлаах кэргэнин, ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин Муома улууһун Төбүлэх нэһилиэгин олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ Мария Гаврильевна Шкулеваны 80 саастаах кэрэ-бэлиэ үбүлүөйүн күнүнэн ис сүрэхтэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, үөрүүнү үксэтэр иһирэх тыллары этэллэр. Олох араас уустуктарын биэһэн биир сыл тухары намчы санныгар сүгэн, биир тэҥник өйдөһөн, өйөһөн, сүрэҕиҥ сылааһын, дууһаҥ иэйиитин оҕолорбутугар анаан, тапталынан угуттаан улаатыннарбыккар, ахсаабат кыһамньыҥ, эйэҕэс сыһыаныҥ, сүбэҥ-амаҥ, өйөбүлүҥ иһин ис сүрэхпититтэн иэйэн туран махтанабыт. Уолан уолаттарыҥ, мааны кийииттэриҥ, кэрэчээн сиэннэриҥ тапталларыгар уйдаран дьоллоохтук олор, чугас дьонуҥ истиҥ сыһыаннарыгар, өйөбүллэригэр уйдаран өссө уһун үйэлэн диэн алгыс аламаҕайын аныыллар кэргэнэ, уолаттара, кийииттэрэ, сиэннэрэ уонна хос сиэннэрэ. Күҥҥэ холуур саамай күндү киһилэрин Горнай улууһун Аһыма бөһүөлэгэр олорор өр сылларга бырааһынан үтүө суобастаахтык үлэлээбит Россия уонна Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгуна, улуус сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ туһааннааҕа Зинаида Ивановна Федорованы өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн 75 саан томточу туолбутунан ис сүрэхтэриттэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр, сахалыы сайаҕастык айхаллыыллар. Күндү киһибит, биһиэхэ үтүө кыһамньыҥ, тапталыҥ иһин муҥура суох махталбытын аныыбыт. Сааһырдым диэн олорон хаалбакка, күн бүгүнүгэр диэри дьон доруобуйатын туһугар кыһаллан, чэгиэн диэн доруобуйаны тупсарар киин арынан үлэлии сылдьаргыттан республика араас улууттан элбэх киһи эмтэнэн, махтал тылын эйиэхэ аныылларыттан биһиги үөрэбит, астынабыт, эйигинэн киэн туттабыт. Күндү киһибитигэр баҕарабыт күн сиригэр баар бары үчүгэйи, чэгиэн, доруобай сылдьан уһуннук, дьоллоохтук олорон, дьоҥҥо үтүөнү оҥорор үлэҥ салҕанан, дьон махталын ыла сылдьаргар, чугас дьоҥҥор барыбытыгар куруук күүс-көмө, сүбэ-ама дурда-хахха буола сырыт диэн баҕа санаабытын, эҕэрдэбитин этэбит дииллэр махталы, тапталы кытары кэргэнэ, кыыһа, сиэнэ, кийиитэ, хос сиэннэрэ, Бэрдьигэстээхтэн балта Христина, дьиэ кэргэттэрэ, куораттан саҥаһа Анна Марковна уонна кини оҕолоро. Күн сирин көрдөрбүт таптыыр күндү төрөппүттэрин, Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтоохторо, Саха Республикатын ытык ийэтэ, ытык аҕата Наталья Ивановна уонна Николай Семенович Заровняевтары ыал буолан бур-бур буруо таһааран олорбуттара биэһэн сылынан уруйдууллар, айхаллыыллар, истиҥ тыллары тиэрдэллэр. Биһигини бүөбэйдээн, иитэн, үөрэтэн, атахпытыгар туруорбут үтүөҕүтүгэр сиргэ тиийэ сүгүрүйэбит, махтал бастыҥын этэбит. Күн тэҥэ дьоммутугар баҕарабыт, ыалдьар-кырдьар диэҥҥэ бэриммэт уһун олоҕу, эдэрдии эрчими, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны. Орто туруу дойду кэрэтэ, үчүгэйэ эрэ кэккэлэстин, үтүө эрэ түмүстүн, дьол уйгу быйаҥ эрэ тосхойдун диэн алгыс баһын сыалыыллар уолаттара, кийииттэрэ, сиэннэрэ. Российскай Федерация сир аннынааҕы баайын чинчийэр үлэ туйгуна, Саха Республикатын айылҕатын харыстабылын туйгуна, геология бэтэрээнэ Василий Николаевич Игнатьевка сеттуон саан томточчу туолбутунан истиҥ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Күн-дьыл өксүөнүн билиммэккэ, сэргэхтик туттан, хаптан, чугас дьонуҥ сылаас сыһыанынан кынаттанан, үөрэ-көтө, доруобайдык, дьоллоохтук сылдьаргар баҕарабыт. Биһиги туспутугар кыһаллан, көмөлөһөргө өрүү бэлэмҥин махтана бэлиэтиибит диэн иһирэх тыллары аныыллар кэргэнэ Нина Николаевна, кыыһа Ньургуйаана, эдьиийэ, убайа, бырааттара, балтылара, күтүөттэрэ, кийииттэрэ уонна кинилэр оҕолоро. Тапталлаах ийэлэригэр, эйэҕэс эбэлэригэр Уус Алдан улууһун Кэптэни нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Российскай Федерация бастыҥ учууталларын кыайыылааҕа Татьяна Егоровна Мигалкинаҕа бу сыл сэтинньи бэһис күнүгэр 70 сааһын туолбутунан итии-истиҥ эҕэрдэ тылларын аныыллар. Таптыыр күндү ийэбитин, эбэбитин бэлиэ күҥҥүнэн эҕэрдэлээн туран, баҕа санаабыт бастыҥынан ыыбыт. Үтүөкэн киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, үгүс үөрүүнү, күн сиригэр баар үтүөнү, кэрэни, сырдыгы баҕарабыт. Биһиэхэ оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тустарыгар ахсаабат кыһамньыҥ, эйэҕэс сыһыаныҥ, болҕомтоҥ, өйөбүл-тирэх буоларгар барҕа махталбытын тириэрдэбит диэн истиҥ илдьиттэрин ыыталлар кыыһа, күтүөтэ, кийиитэ, сиэннэрэ. Күн күбэй тапталлаах ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин Үөһээ Бүлүү улууһун Тамалакааныгар олорор Наталья Михайловна Савинованы үбүлүөйдээх 70 сааһынан эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Кэрэ-мааны киһибит, ыалдьар диэҥҥэ бэринимэ, эн сылаас сымнаҕас санааҕынан үтүө холобургунан биһиэхэ бигэ эркин буолаҕын. Эн биһигини үөрэхтээх, үлэһит дьон гыммыккар билигин да күүс-көмө буола сылдьаргар муҥура суох махтанабыт. Биһиги аттыгар өрүү баар буолуохпут, үөрдэ, дьоллуу, таптыы сылдьыахпыт, диэн ис сүрэхтэн этэллэр эҕэрдэни кытта оҕолоро уонна сиэннэрэ. Амма улууһун Сатаҕай нэһилиэгэр олорор күндү эдьиийдэрин, балтыларын, ийэлэрин, эбэлэрин Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, үлэ бэтэрээнэ, ахсаан учуутала Нина Романовна Неустроеваны 60 сааһын туолбутунан истиҥник эҕэрдэлииллэр таптыыр дьоно. Эн үлэҕэ сыһыаныҥ, олоххо баай көрүүҥ, санааҥ күүһэ мэлдьи холобур буолаллар. Чэгиэн туругу, кытаанах доруобуйаны эйиэхэ баҕарабыт. Бастыҥ санааҥ барҕара, соргулаах санааҥ салалла, кэрэ санааҥ кэскиллэнэ, ыра санааҥ ыпса турдун. Ахсаабат кыһамньыҥ, уҕараабат тапталыҥ иһин барҕа махтал, таптал диэн иилээх тыллары этэллэр кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ, күтүөттэрэ. Сатаҕайтан, Амматтан, Дьокуускайтан, Москваттан чугас дьоно, аймахтара. Үчүгэйин тэйиччи сылдьан, үгүс доҕоттор бунахтарым, соҕотохсуйбут сүрэх ылдьан, санньыйан түннүккэр турарым. Аһаҕас мичээри күүтэммин, ахтылҕан сүмэтин кутаммын, сүрэхтэриҥэр тиникэни, доҕорбор уостубат эрэлим. Доҕордом буоламмын долгуйан, долгуннах тойукка дьулустум. Эрэллээх буоламмын энидийэн, Эҥсиллэр балларга таластым. Аһаҕас мичээри күүтэммин, ахтылҕан сүмэтин кутаммын, сүрэхтэриҥэр тиникэрэни, доҕоргор уостубат эрэлим. На-на. Соҕотох сүйбут сүрэх ыалдьан, Саныйан түннүккэр турары. Аһаҕас мичээри күүтэммин, Ахтылҕан сүмэтин кутаммын, Сүрэх